هي من هي؟ ال bone marrow وال thymus. ال bone marrow طلع لنا ال white B cell. ال thymus شو يصير بيها؟ activation و maturation لل T cell. ال B cell activation و maturation بال bone marrow. هذه primary organ، هذا شغلها خلص، وتسوي tolerance لل self antigen حتى ما يهاجم ال immune system، ما يهاجم ال body وما تصير autoimmune disease. يصير بال primary lymphoid organ. ال antigen اللي يجينا من برا، اللي يجينا inside the body، وين يصير له activation؟ بال secondary lymphoid organ اللي هي من هي؟ Spleen، lymph node، mucosa associated lymphoid tissue. اللي يدخل عن طريق ال blood يروح لل spleen، تاخذه ال monocyte وتوديه لل spleen، ال spleen تصير macrophage، ال macrophage نفسها monocyte، نفسها monocyte بال tissue يسموها macrophage. زين، بعد منو عندي؟ اللي يجيني عن طريق ال tissue وين يروح؟ يروح للل lymph، وال lymph تاخذ ال dendritic cell او ال macrophage توديه للل lymph node. زين، اللي يدخل لي عن طريق ال respiratory tract، اللي يدخل لي عن طريق ال urogenital، واللي يدخل عن طريق ال GIT، كل مني لو من بيهم، مو صحيح؟ شلون يصير activation لل antigen؟ Mucosal associated lymphoid tissue. هذه اما تكون poorly organized to well organized. ال well organized هي ال tonsil، ال spleen، العفو، ال appendix وال Peyer's patch. ال poor or poorly organized وين موجوده؟ بال villi مال ال intestine، بال lumen مالت، بال connective tissue. هسه عرفتوا ال fate مال ال antigen وين يصير له response؟ مفهومه؟ Mucosal, mucous membrane lining, digestive, respiratory, urogenital are the major site of entry of most pathogens. These membrane surfaces are defended by a group of organized lymphoid tissue اللي هي mucosal associated lymphoid tissue يسموها BALT. Structurally range from loose, poorly organized cluster of lymphoid cells into lamina propria of intestinal villi. هاي lamina propria مالتها ال connective tissue موجودة. هاي ال low organized. To well organized اللي قلناها وين؟ بال tonsil، بال appendix، بال Peyer's patch. The important، طبعا ال Peyer's patch وين موجودة؟ بال intestine، بال intestinal lining. The importance of defense MALT antibody is achieved by its large number of antibody secreting plasma cell. تعرفون ال plasma cell من تجي؟ من ال B cell يصير فيها activation تتحول الى plasma cell secreted antibody، وحسب ال activation تسموه وقتها هذا، وحسب نوع ال antigen تعطينا ال antibody حسب ال cytokines اللي اثر فيها. زين، انا عندي ال lumen، انتم ماخذين بال histo، ماخذين ال epithelial surface مال ال intestine، مال ال GIT كله، مال ال respiratory، مال ال urogenital. ال epithelial cell شلون تكون؟ Adhesive، يكون strong adhesion بيناتها. زين، انا هذا ال antigen يجيني بال lumen، شلون ينزل؟ وانا عندي ال MALT associated lymphoid شلون صايرة؟ بال mucosa، وعندنا بال lamina propria، فشلون ينزل من ال lumen لل mucosa وال submucosa وال lamina propria؟ اكو عندنا specialized cell، وين موجودة هاي؟ بال epithelial lining. تختلف عن ال epithelial cell، ال epithelial cell بيها villi الموجودة بال intestine، هاي شلون تكون flat. بعد شنو بيها؟ Basolateral pocket invagination صاير بيها. يجي هذا ال antigen، مو هو بال lumen، يدخل لل cell vacuole. هاي ال vacuole تجي لمن؟ لل basolateral invagination وتطلع بال pocket. شنو موجود فيها هاي ال pocket؟ فيها B cell، فيها macrophage، تاخذها ويصير لها response. ال B cell تاخذها تتحول الى plasma cell secreted antibody، وال macrophage تاخذها وين توديها؟ Antigen presenting لل T cell، ويصير activation بال T cell، يصير immune response. مفهومة؟ عرفنا ال antigen شلون يدخل؟ Antigen transport قلنا across the immune cross membrane by M cell activate B cell، وال B cell تتحول ل plasma cell secreted IgA class of antibody. زين، ال plasma cell يا class تطلع لي؟ انا ايش كم class عندنا؟ ايش كم هاي من ال IgA؟ IgA مو antibody. IgA. ايه من secretory IgA. ايه شنو فرقهم؟ ها؟ شنو فرقهم؟ حتى اقول هذا secretory وهذا mucous. بال saliva. اي شنو فرق هذا عن هذا؟ هو مو بس ينتقل للمكان نسميه secretory، اكو فرق بيه بال structure. دائما بعد حتى اقول هذا secretory صح، وحده من عندهم dimer. انا ال plasma cell تطلع monomeric يعني بس وحده antibody، بعدين يصير dimer. شو بعد شلون اقول هذا secretory وهذا؟ زين شنو اللي يحميه من ال protease اللي موجود بال saliva بال intestinal lumen؟ ب protease، وانتم تعرفون ال antibody protein، وال protease يسوي destruction لل protein. شنو اللي يحميه؟ ليش صار بال mucosa صار dimer؟ شنو بيه؟ سامعين ال chain secretory piece؟ هذني سوى لنا protect J chain تربطه واحد بالثاني فيصير dimer. اللي يحميه من الاكشن مال ال protease هي ال secretory piece، تغطي ال site مال الاكشن مال ال protease. هذا وين موجود؟ بال secretion. بال mucosa اول ما يطلع monomeric يعني وحده antibody. هذا الفرق بيناتهم. زين هذا هو باعوا هاي ال M cell، هذا ال antigen بال pocket، هذا ال basolateral تاخذ ال B cell. هسه مو بال immune response وشلون تتحول من B cell ل plasma cell، واكو عندنا ال thymus dependent ومن thymus dependent، هاي كلها انتم ماخذيها. وهذا ال macrophage تاخذه تودي لل T cell، وهنا عندنا well organized lymphoid follicle، اكو عندنا primary follicle او اكو عندنا secondary follicle. شنو ال primary follicle وشنو secondary follicle؟ هاي حتى بال hematology ماخذيها. شنو ال primary؟ بعدها ما صاير لها challenge لل antigen، ما صاير activation. من يصير activation شو يصير؟ Secondary follicle، وبيها شنو؟ Germinal center. فنفرق ال primary follicle عن ال secondary follicle، بيها germinal center. وين؟ وين برا؟ منو هذا؟ Primary follicle عن ال secondary follicle بيها germinal center. ال germinal center شلون يكون لونه فاتح؟ هنا تحولت ال B cell الى centroblast وبعدين تتحول لل plasma cell، صاير بيها activation. يلا هذا revision للمعلومات. هذه هي ال Peyer's patch، باعوا هذه ال follicles، هذه ال primary follicles وهاي ال secondary follicles اللي بيها germinal center. بالميكروسكوب ال histopathology يشوفون ال germinal center لونه فاتح. ليش؟ لان احنا بال periphery صار densely packed of immature B cell وبعدين تتحول ل centroblast. هسه مفهوم هذا؟ اكو سؤال؟ عرفنا احنا شلون يدخل ال antigen؟ شلون يصير ال immune response؟ اكو عندنا بال lamina propria اللي موجوده بال intestinal villi، اكو B cell، اكو macrophage، واكو T cell. تاخذون ال antigen، ال B cell by thymus dependent و thymus independent، هاي انتم ماخذيها. تتحول ال B cell الى plasma cell secreted antibody، اللي هو من هو ال antibody؟ IgA. طبعا اكو IgG واكو IgM، mainly IgA حسب ال cytokines اللي يطلع من ال T cell. ال IgA بالبدايه يطلع mucosal او dimeric، monomeric، يرتبط ويا واحد ثاني او ثالث يصير trimeric و dimeric، بي secretory phase وبي J chain، ويروح لل mucosa. طبعا ال secretory phase هو نفسه بال epithelial cell، بعدين يصير لها cleave ويطلع لل mucosa. منو عندنا بعد؟ شنو؟ ها، عندنا ال primary follicle وال secondary follicle، وعندنا اطلع ال T cell. واني كان عندي محاضره وجيت متاخره اركض اركض، وانتم بعد وراها تجون متاخرين. كنت دقيقتين لو 3 تاخرت عليكم. ها؟ 5 دقائق، مسافة الطريق ما ادري زين، نيجي هسه المن؟ عندنا primary follicle وعندنا secondary follicle. ال primary follicle يصير فيها B cell تتحول ل plasma cell secreted antibody، تتحول الى secondary follicle. وعندنا T cell، ال T cell راح يصير فيها activation وتسوي activation ال macrophage وتبدا تشتغل ال cellular immunity او ال humoral immunity لما ال T helper 2 تشتغل. نيجي هسه درسنا، اخذتوا celiac disease. شنو هو ال celiac disease؟ auto. لا، ال celiac disease مو autoimmune disease. ها؟ لا، مو hypersensitivity. Hypersensitivity او الاي جي اي بعدين تاخذه، اللي هو non celiac disease، مو autoimmune. احكي. لكن للجلوتين يعني هو انا بس اريده هو شنو، ليش مو autoimmune؟ على الجلوتين جاي يؤدي الالتهاب. ليش؟ هو شو اسميه؟ اسميه autoimmune؟ مو autoimmune. Immune mediated. Immune mediated، ليش؟ لا. ليش immune mediated؟ لان هو مو فقط immune. ليش immune mediated؟ يراد له trigger يلا. اسال. يفعل. بالاخير ولو ما سمعت، انا تسمع من outside the body، ال autoimmunity self antigen، ومن توقف هذا ال antigen يتوقف ال process مال ال disease. ال autoimmune self antigen inside the body ما نقدر نوقف ال disease، هذا كلها conservative treatment، بينما هذا يخلوه gluten free diet، يمنعون ال antigen يدخل لل body، فشي يصير؟ يصير resolution، يبقى بس ما ياخذ جلوتين، تروح ال process وترجع ال intestinal villi اللي صار فيها subtotal atrophy و total atrophy. فاذا هو immune mediated مو autoimmune disease، نقطة مهمة. Immune mediated system disorder is initiated by gluten and related prolamine in genetically susceptible individual. لازم genetic susceptibility. كنا ناخذ جلوتين بس ما يصير عندنا celiac disease لان احنا اصلا مو genetic susceptible. زين، شلون ال characterization مال ال celiac disease؟ لان احنا عندنا celiac disease وعندنا non celiac hypersensitivity. عندنا hypersensitive لل gluten بس مو celiac. Gluten dependent clinical presentation، من ياخذ جلوتين تطلع عنده clinical presentation. Lymphocyte antigen DQ2, DQ or DQ8 haplotype. ال DQ من يا type مال MHC 1 لو 2؟ هم؟ 2. Enteropathy. هذني كلهن لازم يتوفرن على مود يصير عندي ال celiac disease. ال external environment اللي هو شنو هو؟ ال gluten. Genetic susceptibility DQ2 or DQ8 او immune mediated immune process اللي هو ال antibody موجود عندك. شو يسوون ذني كلهن؟ يسوون enteropathy. Enteropathy شنو؟ يصير destruction بال villi وتطلع ال clinical feature. كلهن ذني يجتمعن، يلا تطلع ال clinical feature. هسه هذني ناخذهم وحده وحده. There are multiple. هسه نيجي شلون يصير ال destruction. Different mechanism يصير بيها ال destruction. هسه انا اهم شيء عندي شنو؟ ال destruction. شلون يصير ال destruction؟ عندي different mechanism يصير بيها destruction لل enterocyte وتروح ال villi. واحدة من ال mechanism هو الجلوتين نفسه toxic. ال gluten اللي يبقى على ال surface هو نفسه toxic. Toxic substance، اللي يعني نفسه toxic substance، ايش يسوي؟ يحفز ال enterocyte تطلع. مساحة ماكو مساحة. نفسها هاي ال enterocyte ايش فيها؟ يجي هذا الجلوتين اللي يعني toxic لها، فشو تطلع؟ Interleukin 15 و MIC. شنو هي هاي MIC؟ هي نفسها ال Fas molecule. كل cell in stressful condition بتطلع هاي. كل cell ب stressful condition اطلع MICA. هاي ال MICA عندها receptor وين موجوده؟ على T cytotoxic وعلى ال natural killer cell. Natural killer G. هذه من ترتبط بيها هذا ال receptor، من ترتبط ويا هاي ال MIC راح يصير apoptosis هنا، ونفس الشيء هذا ال receptor من يرتبط بيها راح يصير apoptosis هنا. هذه وحده من ال destruction of enterocyte. هاي بعده احنا بس ال gliadin عندنا هو toxic substance، شو يسوي؟ يطلع ال interleukin 15، هذا ال interleukin 15 يجيب لنا ويحفز ال natural killer cell. بعد يزيد ال MICA. هذه شنو هذه؟ هذه stressful molecule. كل stress cell، كل cell in stress condition تطلع هذه نفسها ال Fas. سامعين بال Fas Fas ligand؟ MICA نفس شغلها. كل cell in stressful condition سواء صار فيها abnormal protein، صارت tumor cell، تعرضت ل toxin، تصير in stressful condition تطلع ال MAP MICA. ليش تضحك انت بالقميص الاسود؟ ال receptor مال MICA وين موجود؟ بال natural killer cell T cytotoxic Cytotoxic T cell، لان ال mode of killing مالتها 2، عندها وحده منهن Fas Fas ligand. من تتحفز هذه بس ترتبط ال MICA ويا ال natural killer cell ويا ال ligand مالتها اللي هو ال Fas ligand، هذه راح تعطيها positive signal وتبدي تتحفز، تعطي perforin و granzyme وتحفز ال apoptotic pathway بال enterocyte فيصير بيها destruction. هذه وحده من ال mode of destruction. بعد شنو عندنا ال destruction الثاني؟ عندي tissue transglutaminase. وبالتالي هو ال gliadin نفسه الموجود بال gluten homoimmunogenic. شنو فرق ال immunogenic عن ال non immunogenic؟ ال immunogenic يحفز ال T cell ويحفز ال B cell ويعطي immune response. ال gliadin نفسه مو immunogenic، شنو عندي اللي يحوله immunogenic؟ صبوره هو. شنو عندي؟ عندي اكو بال tissue شنو؟ يسموه انزيم، شو يسموه؟ Tissue transglutaminase. Tissue transglutaminase. هذا عندي ال enterocyte. طبعا اكو هذا المهم هذني بيها tight junction. اكو عندنا بروتين يرتبط بين هذا ال tight junction. هذا البروتين ينفتح، يخليه يفتح الخلايا، يصير فيه activation. ايش وقت هذا ينفتح؟ لما اكو toxic substance، لما اكو infection بكتيريا viral، راح تبدي تنفتح هذا ال junction. راح ينزل ال gliadin، ال gliadin non immunogenic. شو اكو عندي هنا؟ اكو tissue transglutaminase TG، بعدين اكو antibody اليه يسموه TG تي تي جي اي جي اي و تي جي اي جي جي. Tissue transglutaminase، شو يسوي هذا ال tissue transglutaminase؟ هذا يصير trimethylation، يحول الجلوتامين اللي موجود بال gliadin الى glutamic acid. فش راح يتغير؟ راح يتغير ال glutamine ال gliadin، فش يصير؟ Immunogenic. راح يتحول الجلوتامين الى glutamic acid. وين؟ بال gliadin. فهذا ايش راح يصير؟ Immunogenic. زين، صار immunogenic. شنو اكو عندي انا هنا؟ من يصير شيء صار foreign، منو راح ياخذه؟ Antigen presenting cell. Antigen presenting cell. من ال antigen presenting cell؟ اكو dendritic cell واكو macrophage واكو منو؟ B cell هم. ال B cell، Kupffer cell موجوده بال liver، هي نفسها macrophage موجوده بال liver. فهنا منو راح تاخذه؟ راح تاخذه مثلا اول وحده مثلا ال B cell. ال B cell تاخذه، طبعا عندها receptor موجوده هنا، اللي هو شنو ال receptor مال B cell؟ هلا لا، IgM و IgD، يسموها BCR receptor، عباره عن immunoglobulin. هذا ال receptor يجي هو هذا ال gliadin صار immunogenic، راح تاخذ ال B cell تسوي له internalization، يدخل داخلها ويصير له processing وينعرض by MHC 2. وين تعرضه؟ المن؟ يا منهن 2 T helper 2، T helper 2. من صارت T helper 2 ايش راح تطلع لنا؟ Cytokines اللي هن من interleukin 4، interleukin 6، interleukin 10، interleukin 9، interleukin 3، 3 يروح على ال bone marrow ويجيب لنا ال cell. لو ما تنفتح هاي ال junction كل شيء ما يصير. لو ما عندي TG هم ماكو. لا ما عندي T لان موجودات، ماكو ما عندي. يعني ماكو ما عندي اثنين، اللي هو الجلوتين اللي يدخل ويفتح ال junction. زين هو ليش عند الاشخاص العاديين ما ينفتح ال junction بال gluten؟ مو عندنا genetic susceptibility. دورات هو حامل للجين. سامعين adult onset celiac disease؟ هذا. موجود عنده جيم بس ما ينفتح ال junction، ما ياخذ gluten كميات كافيه، ما يصير toxic، ما يصير عندنا infection حتى يفتح ال junction ويدخل الجلوتين. فايش راح يصير؟ من يصير بال adult مثلا يصير viral infection، bacterial infection، راح يفتح ال junction، راح يدخل ال gliadin ويصير immunogenic. زين، ال T helper 2 تحولت ال B cell الى ايش راح يصير؟ Plasma cell. ال plasma cell شو تطلع لنا؟ Antibody. Antibody راح تطلع لنا لل tissue transglutaminase، لل gliadin، ها؟ فشي يصير هنا؟ صار عندي antibody. ال antibody هو وحده ما يشتغل، ال antibody لازم شكو حتى يسوي destruction. صار عندي antibody. هذا ال antibody شلون يسوي لي destruction؟ سامعين antibody cell dependent cytotoxicity؟ سامعين بيها؟ ما تسوي لنا بس الاي جي جي، ما تسوي IgM. هي شنو هي ال antibody؟ Antibody dependent cell ما يقبل الخلية، ال antibody out surface. Antibody dependent cell cytotoxicity. ال macrophage. شنو هي هذه من هنا؟ Neutrophil، macrophage، eosinophil، natural killer cell. ليش يسموها antibody dependent cytotoxicity؟ عندها receptor لل immunoglobulin. فشغلها من ال antigen يرتبط، من العفو ال antibody يرتبط على ال surface مال ال cell تبتدي تشتغل. يجي هنا ال antibody تجي هي. زين، تيجي ال natural killer cell، هي اصلا جايه عندي ال macrophage وعندي ال neutrophil. زين، natural killer cell قلنا راح تتحفز ويصير apoptosis. عندي ال macrophage وال neutrophil شلون تشتغل؟ شنو عندها؟ شلون تشتغل؟ تسوي ها؟ كبيرة cell ما يصير لها apoptosis. زين، ليش antibody dependent cell cytotoxicity؟ ليش يرتبط ال antigen بال antibody؟ لان يصير ال antigen على ال surface مال ال cell، وال cell كبيرة ما يصير لها phagocytosis، فشلون يصير ال killing؟ عندها two pathway، مو عندنا oxidative pathway وعندنا ال non oxidative pathway، ال free radical وال hydrogen peroxide وال nitric oxide هذني يطلعن ويصيرن toxic، وعندنا ال lytic enzyme، lysozyme، protease، tumor necrotic factor، كلهم يطلعون ويسوون destruction لل cell. مفهومة هاي هسه؟ زين، ال antibody بعد شو يسوي؟ يسوي complement activation. شو يصير؟ Complement تعرفوها؟ بروتين موجودة inactive. لما يصير عندي immune complex يصير activation بال classical pathway، واكو lectin pathway و alternative pathway بال innate immunity. يجي ال complement هنا شو يسوي؟ طبعا من يتحفز النهايه مالته شنو؟ شو يصير؟ ما membrane attack complex. شو يسوي هذا ال membrane attack complex؟ Tube يسوي بال cell ويسوي pores بهذه ال cell. فايش راح يصير بيها؟ Lysis ال cell، تطلع ال content مالتها اللي برا ويصير بيها lysis. مفهومة هاي؟ ال B cell صارت plasma cell بوجود T helper 2 طلعت لي antibody. Antibody اشتغل two pathway. اللي هي antibody dependent cell cytotoxicity، وبما نحفز لي complement system. زين، لما ال antigen ال gliadin اللي صار immunogenic تاخذه منو؟ ال macrophage. منو راح تتحفز؟ T helper. T helper 1. شو تطلع لي T helper 1؟ شو تطلع لي T helper 1؟ ها؟ اجى هسه اخذته هذا ال immunogenic، تحول immunogenic، اخذته من هي؟ ال macrophage. ال macrophage عرضتها لمن؟ T helper 1. ايش راح تطلع T helper 1؟ Cytokines. من هي هاي cytokines؟ Interferon gamma. اول شيء هذا ال interleukin 3، هذا يروح لل bone marrow يجيب لنا more cell، يشتغل granulocyte monocyte colony stimulating factor ويحفز لنا اياها، يطلع من عندها ويا ال interleukin 3 granulocyte monocyte colony stimulating factor، يروحون لل bone marrow يجيبون لنا more cell. بعد macrophage activating factor، macrophage inhibitory factor. بعد شنو عندنا؟ Interferon gamma. بعد المهم بيهم كلهم interleukin 2. شلون يشتغل هذا ال interleukin 2؟ يشتغل على ال T cell، يحفز لنا ال T cell. T cell من هي؟ T helper 1 و T cytotoxic. شو يصير بال T cell؟ تزيد ال receptor مال ال interleukin 2 وهم يحفزها انه تكثر. مفهوم؟ بعد interferon gamma شلون يشتغل؟ شنو شغله؟ يروح لل macrophage، شو يسوي لها ال macrophage؟ يروح لل macrophage، شو يصير بيها؟ تزيد ال oxidative pathway ويزيد ال non oxidative pathway، كلها تكثر ال lytic activity، يزداد ال expression مال MHC، فيصير more destruction، more destruction بال enterocyte. بعد عندي interleukin 2 يحفز لنا ال T cytotoxic. ال T cytotoxic تتحفز by MHC1 اللي موجود by antigen، expression by antigen on the cell، تجي هنا cytotoxic وتطلع perforin و granzyme ويصير destruction. هسه مفهوم ال destruction؟ شلون يصير destruction؟ عندنا innate immunity by natural killer cell بالبداية، وعندنا adaptive immunity by B cell و T cell. طبعا تجي neutrophil هم تطلع lytic enzyme ويصير destruction. There are multiple percent. أقرأ لكم إياها لو لا ما يحتاج؟ بس البروتين اللي ما ذكرت لكم اياه او ال tight junction اسمه zonulin. Zonulin هو هذا اللي راح يفتح لنا tight junction. زين دكتورة، هذا ال zonulin بال normal ما موجود. لا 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 موجود، هو اللي يسوي لك tight junction. هو قلت لي يفتح. ايه ها من شو يصير؟ هو موجود. من يجي عندنا bacterial infection، viral infection، عندنا toxic substance، شو يصير له؟ يصير له up regulation، يزيد، فشو يسوي؟ يفتح ال tight junction. بس بال celiac disease يزداد الفعاليه مالته ويفتح. طبعا مو اقول لك يصير له up regulation، هو موجود. من يصير له up regulation، من يكثر راح يفتح ال tight junction. هو اللي يفتح ال tight junction. فال celiac disease. بما انه عندي انا toxic substance عندي، لما يصير يحفز لي بالبداية حتى ينزل ال gliadin، راح يفتح لي tight junction. هسه نجي لل diagnosis. هو كل ذاك الشرح مو؟ The diagnosis of celiac disease is based on combination of symptoms. ال symptom وحدها مو كافية. ال human leukocyte antigen، ال duodenal histology. طبعا ال symptom يجي عنده اكو classical واكو non classical، اخذتوها يمكن. لا. اخذتوها بعدكم؟ بعدنا. ال classical يجي diarrhea. Non classical تجي ال presentation مالته anemia، vitamin deficiency، يجي ال puberty مالته delayed puberty. هذه هي ال non classical. ال classical يجي diarrhea و abdominal distension و abdominal pain. Antibody ايش راح اسوي انا؟ لازم عندي symptom، اهم شيء clinical feature، عندي antibody وعندي human leukocyte antigen. هذني confirmed by duodenal histology. عادة اكثرهم صغار ما يسوونهم duodenal biopsy، ما يسوون، فيعتمدون على من؟ على على antibody وال human leukocyte antigen. منو patient اللي هو comfortable وكلش متعاون ويعطي histo؟ واكثرهم يجون صغار، فيعتمدون على ال antibody وعلى ال human leukocyte antigen و clinical feature عندنا. واكو trial هم بال investigation يسوون gluten free، هذا هم من نوع من ال diagnosis، يخلوه gluten free، واذا صار له disappear لل symptom وال antibody قل، فايش راح يقولون؟ هذا celiac disease. Anti TG، هذا اللي شرحناه في transglutaminase، اكو الى antibody، anti endomysial antibody، anti gliadin antibody، لان كلها تطلع لي ال plasma cell، anti deamidated gliadin antibody. طبعا اللي موجود اكو بيهم هذا القديم ال gliadin، يا هل يجي يسووا له anti gliadin، هذا مو specific، بعد ما يعتمدون عليه. على من يعتمدون؟ على ال deamidated gliadin antibody، اللي صار بيه deamination، اللي حول ال glutamine to glutamate، صار deamination بيه، فراح يصير له antibody. هذا يعتمدون عليه بال diagnosis وبال follow up. قبل كان كل اللي يجي موجود anti gliadin. دكتورة. بس. ليش ما نقدر نعتمد بس على الهلا؟ هي مو موجودة سي دي 4 وسي دي 8، يعني اقول لك هسه انا من اسوي screening ثلاث ارباعكم احتمال يطلع، ربعكم يطلع عندهم ال leukocyte antigen DQ 8 او DQ 2. يعني هو مو specific؟ لا، مو specific، هذا genetic. هذا ال genetic يصير predisposition، قد يضل انه الانسان طول عمره هو يحمل هذا ال antigen بس ما يطلع ال disease. يطلع ال disease ايش وقت؟ لما اكو environmental condition واكو immunological process يطلع ال disease. كل ال autoimmune disease وال immune mediated لازم عندنا 3: environmental factor، لازم عندنا genetic susceptibility، لازم عندنا immune process. قد يبقى طول عمره هو حامل ال antigen بس ما يطلع عنده disease. ايش معنى يطلع بهذا العمر؟ اكو environmental condition، سواء كان viral infection، يمكن ماخذيها انتم viral infection، لا اكيد ماخذيها viral infection، عنده molecular mimicry ويسوي لنا disease. زين، نجي هسه لل TG IgA auto antibody which measured by ELISA are more sensitive and specific and quantitative. IgA class of anti-TG may be ordered in patient عنده deficiency. احنا عادة جماعة ال celiac disease راح يصير عندهم deficiency بال IgA، فمن يطلب ال IgA يطلب IgG total، فحتى يعرف هو عنده deficiency لو ما عنده deficiency. يعني هذا ال IgA القليل ناتج من deficiency، مو ناتج انه ماكو celiac disease. ال TG antibody become negative with treatment in some but not all patients, but generally decrease on gluten-free diet and take up to 2 years to resolve in some. some cases 3. ينزل، نستخدمه لل diagnosis ولل follow up لان ينزل. عادة اكو ناس ينزل عندهم، اكو ناس يبقى عالي. شوكت ينزل؟ انت اللي قاعد بالنص تقريبا دنك وقاعد تضحك، شوف اكو شي يضحك؟ اللي ينزل عادة يطول سنتين، فمنو الأحسن من عنده بال follow up؟ منو أحسن من بال follow up؟ اللي أول واحد ينزل deaminated. Deaminated gliadin peptide antibody are diagnostically superior to antibody against a traditional gliadin. هذا جبتكم بعد ما حد يستخدمون. Antibody barrel, antibody against TG, but resolve more quickly than TG antibody after institution of gluten-free diet. من أقول له gluten-free diet أول واحد ينزل هو deaminated. لذلك deaminated هو superior to TG. فمن أطلب بال follow up أطلب deaminated. Therefore, it may be useful tool in monitoring of celiac disease treatment. IgA endomysial antibody detected by immunofluorescence. It's not quantitative. Quantitative ما يقيس الكمية، بس qualitative. يشوفها positive negative. Non-gluten sensitivity هاي اللي قلتوا عليها، اللي هو hypersensitive، بس هو مو celiac disease. شلون نفرقه عن ال celiac disease؟ هو نفس ال clinical feature يجي. Has been defined as enteric اللي هو abdominal pain, bloating, diarrhea, and systemic headache, fatigue, muscle ache, rash after ingestion of wheat in the absence of enteropathy. ماكو destruction. Or lack of human leukocyte antigen، ما عنده DQ8 DQ2 and autoantibody، ما عنده لا IgA ولا IgG. شنو عنده؟ IgE، بما انه هو hypersensitive، عندنا ال hypersensitivity by IgE. IgE mediated wheat allergy have overlapping symptom with celiac disease, but more often present without an enteropathy, but with symptom of atopy. يعني عنده بعد symptom ثانية مال atopy. Atopy هو شنو هو؟ حساسية. Atopy شنو هو؟ يعني Genetic predisposition to hypersensitivity. يعني ال antigenات هاي اللي موجودة بال dust، كلكم اكو ناس يصير عندهم allergic rhinitis، اكو ناس ما عندهم. هذا عنده genetic predisposition، يصير عنده hyper immune response لكميه قليله من هذه ال substance. اكو مثلا الموز، اكو الروبيان، اكو ناس ما عندهم، اكو ناس لا عنده. فهذا GIT واكو respiratory hypersensitivity، هذول عندهم genetic susceptibility، فشي يسموهم؟ Atopy. فهذا اللي يجينا ال non celiac gluten sensitivity عنده urticaria, angioedema, eczema, asthma, rhinitis, and is diagnosed by presence of IgE antibody to wheat. عندنا serum specific or by skin prick test. ما تبع ال angioedema تعرفوها؟ هم؟ مو بس عندهم مرض. هاي بالطوارئ تجيكم acute emergency، اخذتوها بال type 1 hypersensitivity reaction. ها؟ تعرفوها ال angioedema؟ نتيجة ال hypersensitivity vasodilation edema بال tissue. يعني بس. سامعين C1 esterase inhibitor؟ شنو هذا؟ Anti complement. Inhibit C1 esterase مال complement pathway بال classical pathway. فهذا من يقل ال inhibitor مال ال esterase راح يبدي ال complement يشتغل يشتغل يشتغل، فشي يصير؟ Anaphylaxis. ال mast cell وال basophil، تطلع الهستامين، السيروتونين، يصير edema، يصير generalized edema، ويصير swelling بال epiglottis. فشي يصير عندهم؟ suffocation. فهي acute emergency condition. يعطوهم ادرينالين ويعطوهم antihistamine ويعطوهم ستيرويد. هذه هي ال angioedema. Thank you. عندكم سؤال؟